Ers i dîm Pryden brofi llwyddiant ysgubol yn y Gemau Paralympaidd yn Llundain bedair blynedd yn ôl, mae Cymru yn enwedig wedi gweld twf enfawr yn y niferoedd sy'n cystadlu mewn chwaraeon i bobl ag anableddau. A gyda Gemau Paralympaidd Rio newydd ddechrau, mae Chwaraeon Anabledd Cymru yn awyddus i adnabod a meithrin y genhedlaeth nesa' o sêr chwaraeon Cymreig. Fi'n credu roiodd Llundain llwyfan i athletwyr a ac anableddau i ddangos be maen nhw yn gallu wneud. Fi'n credu o'r blaen oedd y cyhoedd falle bach yn euog o gweud o, o, o ware teg 'da fe, o, o 'na drueni, ond nawr maen nhw'n cymeryd yr athletwyr 'ma o ddifri, maen nhw yn athletwyr llawn amser a o achos be maen nhw'n gorfod goresgyn mewn diwrnod, os rhywbeth, maen nhw'n gorfod gweithio yn galetach na beth ma' athletwyr abal yn gorfod wneud er mwyn cyrraedd y safonau ucha. Beth mae'r plant yn cael allan o'r profiad yma? Beth sy'n neis ydy bod pawb yn gallu neud popeth. Dyna beth dwi'n meddwl. Bod nhw'n gallu cael cyfle ar wrth ochr pob y plant anabl i neud yr un peth. Lois, ti 'di mwynhau saethu, wyt ti? M-hm. Ti'n lico saethu a dringo? M-hm. Ti 'di cael hwyl a sbri? M-hm. Da iawn ti. Pam wyt ti'n mwynhau chwaraeon shwt gymaint? Achos mae'n hwyl a plant gallu dysgu fel y pobl sydd fel ar teli fel Rio a pethe. It's just now fi 'di bod yn um, dringo'r um, fi 'di dringo rock climbing nawr. Fi 'di hoffi chwarae'r um, pêl-droed gyda'r um, cadair olwyn. Dwi 'di mwynhau mwya y trampoline. A Lola, chi 'di cael cyfle i drio chwaraeon anabledd fel hyn yn y, yn y gorffennol? Na, ond yn gobeithio fydda i gallu neud e eto. Eleni yw'r drydedd flwyddyn ar ddeg i'r digwyddiad yma gael ei gynnal yng Nghyncoed. A dros y deuddydd mae disgwyl rhyw chwech, falle 700 o blant a phobl ifanc i ddod yma i flasu'r arlwy eang o weithgareddau. Be sy'n rili dda efo rhywbeth fel 'ma 'di geith plant dod trio chwaraeon am y tro cynta, so er enghraifft Nos fory, 5:45, mae Phil Pratt yn cystadlu yn Rio yn tîm pêl-fasged Cadair Olwyn Prydain. 10 blwyddyn o'r ddod dod i fyma a gael blas ar y chwaraeon yna am y tro cynta. Mae chwaraeon yn newid bywydau pobl ac wrth gwrs pan o'n i'n ifanc yn tyfu fyny ac yn isio wneud pêl-droed neu badminton neu saethu neu t'mo' pêl-fasged neu rhywbeth, o'n i'n wastad yn meddwl o dwi'm yn gallu wneud hynna. Ond mae Chwaraeon Anableddau Cymru yn cynnig hynna i ni a mae o'n newid bywydau pawb ac rŵan mae gennyf fi hyder i cymryd rhan yn bob math math o chwaraeon. Wel, mae 'na wahoddiad agored i unrhyw un sy am ddod yma i'r Ganolfan Athletau yng Nghyncoed yfory rhwng deg o'r gloch y bore a phedwar o'r gloch y prynhawn. Sdim ots beth yw'ch oedran na pha lefel ych abledd, mae 'na ddigon o hwyl i bawb. Rhodri! Rhodri! Rhodri!